Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 1 23 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Mengeri Miri bersedia berjalai ke Ubah ke Besai berindik ari Niah National Park diaku nyadi tabak pesaka asal dunia UNESCO. Sapi Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke hari nya status Miri dekat majak angkat ngau pemansang projek infrastruktur ke besai tu nyengkau melanggur tideka ngagak palan aum ke uliah mata mayuh agi bala temuai datai raun ngagai Miri. Dato' Amar Dr. Sim madah ngau status Niah National Park ke diaku nyadi tabak pesaka asal dunia, bala temuai ti datai raun ke Miri ukai semina ulih ngasai ke penelebak berjalai ke Bagua ke terbilang di Sarawak aja, tang mega berpeluang berjalai ngagai palan alai ngelantang ke ati ke bisi ba bagi menua Miri. A convention, what does it mean? A lot of people come from conference, after that they go somewhere else. Right? And Batu Niah, right, World Heritage, oh, it's a must. Oh. So, it, for people to come, they not only see, see the Batu Niah, but they also see all the other things. And that's why it's important this project, right? Ia kelalu nyadi Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawal Berumah ngau Perintah Lokal megak ngelalau raban ke bekaul patut berjalai ke projek infrastruktur ngau manah ngambil ke projeknya ulih meri pengelantang ngagai rakyat. Datuk Amar Dr. Sim maksud ke jaku tu maya pengawak nasih tanah ungkup tabak alai ngentak ke bangunan baru serakup Buddha Batu Niah Bak Niah. Berbangunnya sapi Menteri Pemansang Orang Induk dan Biak ngau Pengelantara Rabat Bangsa Datuk Rosey Yunus maya ke berjaku madah ke bangunan ke baru tu ukai semina nyadi ke merecu tanda ikonik aja tak megak nyadi siti ari utai ke ulih mata penatai bala temuai. Enti projek tu tembu ila ia diadang ulih nambah ke penyampau temuai ti megai jalai pengarap Buddha raun ngagai bagi menua Miri. Orang ke berkebun ba menua pesisir ngau ulu sungai di Peransang ngambil ngereja kebun sidak ngau cara moden serta guna perengka teknologi digital. Sapi Menteri Digital Dato' Wilson Ugak Kumbong madah guna teknologi ke baru tu ulih mantu ngangkat ke penatai pemisi sidak serta nyungkak ke tikas penghidup peranak ba rumah panjai. Kelimpah rinya yang megang ngansak ngambil ke projek pemansang bakal jalan alun ngau perengka guna asas majak dipejalai ke serta dikerja ngau lengkas awak ke mensia mayuh menuanya anak tinggal ba arus pemansang. Ia kemegak Kaban Parlimen Ulu Rajang maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita maya datang nguluk program Jiwa Komuniti Madani ngau sesi libat urus Sarawak Energy bergulai ngau komuniti Cas Charging Power Source ba Rumah Gendang Sungai Puro Gaat Balih Kapit. Berbangunnya Datuk Wilson ugak kumbung ngarap ke plan ngau projek pemansang ke udah dilanggur di pejalai ke ngau mujur ngambil ke mensia mayuh ulih ngasai ke pengelantang. Perintah dekat numbuh ke strategi baru dikena mata lebih mayuh agi raban orang ke timpang pendiau OKU induk ngambil bagi ba lumba para sukma. Menteri Nembiak Lumba Ngemain Hannah Yeoh madah ngau tujunya saup hari apa indai berguna benar dikena meransang bala anak OKU ngambil mantai ke pengelandik sidak ba bidang lumba ngemain. Ini yang kita nak ketengahkan dan kita nak promosikan. Tapi mula dengan ibu bapa untuk para atlet jangan rasa takut ataupun malu. Ia tinada nerang ke ngau siliak pasal data tu madah ke penyampau atlet induk tengah ambil bagi bak lumba Paralimpik Paris semina mimit aja nyalai strategi dikena mata raban orang induk patut ditumbuh ke. Ia maksud ke jaku tu pengudang ngabas pengawak nyedia kediri nyerumbak lumba para sukma Sarawak ungkup acara akuatik bak palan akuatik Pandalela Rinong di Kuching kemari. Hannah Yeoh megak terpantau hati ngau pengawak nyedia kediri ari bala atlet serta perengka guna lumba ngemain ti disedia ke bak Kuching nyerumbak lumba para sukma 2024 ke sekali tu. Lalu kontijen lumba akuatik Sarawak sidak andang nyukung inisiatif kebangsanya ke buah lepiak laban perengka guna ungkup raban OKU ke semina disedia ke mimit aja ke alai perkara tu udah meri penanggul ngagai raban OKU Indo. Kita banyak mengalami masalah kekurangan fasiliti untuk terutamanya untuk sukan renang. So mungkin dua perkara tersebut menjadi salah satu penyumbang lah kenapa atlet di kalangan wanita untuk para sukma ataupun Paralimpik ini berkurang. Daripada sumbangan emas nanti kita boleh sendiri lihat ramai yang akan dapat kata orang mau cuba sama ikut kita sama. Sarawak mengkang nyediakan duit insentif ngagai atlet ke mujur bulan midul ianya midul emas dekat diberi RM15,000, midul perak RM5,000 ngau midul engkeraju RM3,000. Raban OKU ba menua tu enda dikelawang ke hari ti ngemujur ke juluk ati Sarawak ti deka nyadi sebengkah menua ke nguasa bidang lumba ngemain ba ke pemadu nyulut di Malaysia atau ke ba renggat global. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit ngau Pengelantang Raban Bangsa KPWK Datuk Seri Fatimah Abdullah madah nyalai Perintah Sarawak keran deka meri awak ngau peluang ngagai atlet bala atlet OKU di menua tu dikena ngangkat ke pengelandik sida ba bidang lumba ngemain. Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke perkara ke patut dulu agi diperunding ke ianya cara ngiga raban OKU ke bisi ngembuan pengelandik ari umur sida ke agi biak ngambil ke nyamai ngembiang serta nuku ke bagi latih ke engkeman ungkup sida. Kami di kementerian ya, untuk menyiapkan diri kita untuk menjadi powerhouse for OKU, kita harus melihat dari segi talent identification kita bermula daripada peringkat yang seawal mungkin ya, at a very early age, identify the potential, kemudian beri ruang dan peluang, organize as many competitions as possible, kemudian dengan dan beri latihan dan exposure supaya kita dapat menjadi sports house for powerhouse for OKU ini. Ya. Ia kelalunya di Menteri Pengaturan Lumba Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 maksud ke Jakutu pengudah berjadi ke Karnival Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke diatur dengan tuju dikenang rami kagi Lumba Para Sukma ke-21 bak dataran perayaan Petra Jaya Kuching ti diatur berlabuh hari 21 nyentuk ke ngagai 28 hari bulan 9 tu. Udah mayanya seraku main golf di Sarawak patut berarti ke cara baru dikenang angkat ke mana hagi sekedar perkara ngambil ulih ngada ke bala pemain golf profesional. Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua Dato' Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke sekedar pemain golf kelebih lagi pemain ke biak umur ngembuan pengelandik ti ulih diangkat ke nyadi pemain profesional. Nyala ia dekat ke tiap serakup tu bisi siku orang ti ulih ngurus ke serakup yang ngau lebih mana lagi. Ia maksud ke Jakutu Maya Pengerami Makai Lemai Berserimbai Ngau Sarawak Unity Golf 2024 Piala YB Dato' Seri Stephen Rundi Utom Bak Miri. Pekit Sarawak Unity Golf 2024 tu udah dipasuk 6 komuniti bak Sarawak tu nyengkau Melayu, Cina, Iban, Bidaya, Melanau ngau Orang Ulu. Berbangunnya yang ngarap ke pekit main golf ti dekat diatur baru Jemahila dibuka ngagai komuniti bukai hari menua luar. Champion bak pekit main golf ke sekali tu dipenggi komuniti Cina. Biro Induk Bempu Tangguh Pengawang ngurus ke program ke dikerja besari-sari dikenang angkat ketika sosioekonomi dirimpu ngau ruang bilik nengah mayuh macam bidang ti dikerinduk hati. Sekedar bidang ke ulih dipasuk raban orang induk ianya bidang pengelandik jari, bertanam betupi ngau ngemansang ke produk. Sapi Menteri Ba Upis Premier Sarawak Tinguasa Perkara Undang-Undang MA63 ngau kaul antara menua ke megat Chairman Biro Induk Seberkas Menua Sarawak Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah ke buah runding ari raban orang induk tau megat dikemansang ke dikenang angkat ketika penghidup orang induk ba menua pesisir. Ia maksud ke Jakutu maya nutup program Orang Induk Seberkas tinyulut ba Dewan Masyarakat Pakan. Ia madah ke Biro Induk Seberkas dengan program ke diatur tu sidak ia ulih berkongsi ke penemu ngagai semua orang kelebih lagi bekal ngau cara dekatnya di orang dagang ke mujur. Kelimpah meri empas ke manah dengan program tu menggak Biro Induk Seberkas ulih negut kagi kaul ngau raban induk. Bas pemanya program tu mayuh macam pengawal udah diatur nyengkam pengawal pemandang ari upis pengintu pengelantang mensemayuh upis pengerai bagi menua serikai ngau orang dagang ari menua tempu. 125 ikut penyerta ari 6 bengkah pampang seberkas ianya pampang pakan, ngemah, meluan, meradung, ngau Kuala Rajang bisik datang nguluk program tu. Pengawal ngamansang ke Batuh Ayo bak Kampung Sitang jadi ke sebengkah palan alai ngelantang katinya enam perkara ke mana. Sapi Menteri Pengangkut Sarawak bagi langit ngau darat Dato' Dr. Jerip Susil madah ke Batuh Ayo ngembuan potensi kebesai di tempatnya di ikon dagang temuai ungkup Kampung Sitang ke alai tu endang setipak ngau inisiatif Perintah Menua ti dekat ngangkat ke sektor dagang temuai bak menuanya. Ia madah ke Kampung Sitang ke Bepalan ngimai kandang mambung yang megak udah dituku nyadi sebagai hari kandang Delta Geopark Padawan. Kelimpari Batu Ayo, menua tu megak ngembuan rampak menua asal ke mana baka ai uang ngau gua, ke alai siti ari gua ke bisik bak dia, ianya gua ke pemadu besar bak bagi menua Kuching, ke udah dirikut serta ditetap ke upis kampung menua Sarawak. Ia maksud ke Jakut tu maya pengerami makai lemai berserimbai ngau pengawak berjadi ke projek ngangkat ke pemanah tabak Batu Ayo bak Kampung Sitang di Padawan. Dulu agi hari tu, Datuk Dr. Jerip bisik datang ngabas ngagai tabak projek Batu Ayo. Projek tu ianya inisiatif hari komiti JKKK dikenang angkat ngau nyaga pemanah Batu Ayo ke bisik kaul ngau jerita rakyat bak menuanya. Program Jalinan Insan Wahana Aspirasi Jiwa Komuniti Madani jadi platform ke berguna benar dikena ngelatih ke Mensia Mayuh ba Bintulu. Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Datuk Seri Tiong King Sing ti diari Ketuai Politik Parti Demokratik Progresif PDP Bintulu Datuk Ukar Kelayang yang metak bendar madah ke besai guna program kebangsa tu laban oleh ngerapit ke kaul antara perintah ngau rakyat. Ia maksud kerja kutu ba program Jiwa di Kampung Ulu Nyalau di Bintulu. Mayuh macam pengawak tinarik rati bisi diatur nyengkau panggau pemerintah Pentarama hari Upis Pemadah. 12 ikut penyerta ianya 6 ikut lelaki ngau 6 ikut induk dekat Belaban bak Pekit Bintang P. Ramlee Zon Sarawak 2024 yang dekat diatur kena 28 hari bulan 9 tu bak Kuching. Pengeluar program Bintang P. Ramlee RTM Sarawak Nur Aida Kemilia Jami Abdullah madah ke pekit tu dekat diatur bak Auditorium P. Ramlee RTM Kuching berlabuh hari pukul 8.30 minit malam nyentuk ngagai pukul 11 malam. Pekit tu mengga dekat ditabur ke terus bak media rama RTM Sarawak ngau Radio Sarawak FM berlabuh hari pukul 8.30 minit malam. Yang mana ke penyerta ke pemandu nyulut bak pekit tu dekat mai pulai mata duit RM7,000 lalu penyerta Indo Era P. Ramlee dekat nerima duit RM7,000 disempulang ke Piala ngau Setepikit. Bala temuai TBC datang nguluk pekit tu menggak dekat di perindang tiga ikut artis ianya P. Radi, Firdaus Materang ngau Nur Hijrah Yahya. Kelimparinya pekit tu megak nyangka dekat diguluk sekedar pemesai antara ya Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Taib ngau Datuk Seri Sulaiman Abdul Rahman Taib. Nur Aida Kemilia maksud kerja kutu pengudah merik licang agai bala penyerta Bintang P. Ramlee Zon Sarawak ba RTM Kuching. Diatur kenyau hari tahun 1993 sebab pekit Bintang P. Ramlee jadi ke pelasar dikenang hingga bakat orang tilandik mai lagu hasil ari seniman Agung Tan Sri P. Ramlee ke alai bak renggat kebangsaan megah pekit tu kalak dipasuk penyerta ari menua Brunei Darussalam, Kalimantan Barat Indonesia, ngau Singapura. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.